Dwi'n gwybod fod um, y gair addysgeg yn air y gall bod yn ofnus. So felly glir o beth yw addysgeg, dyma'r dull rydyn ni'n defnyddio wrth ddysgu plant. Efallai bod hyn yn digwydd yn naturiol oherwydd rydyn ni'n oedolion sy'n galluogi, oherwydd rydyn ni'n creu amgylcheddau effeithiol ac oherwydd rydyn ni'n rhoi profiadau cyffrous. Felly er enghraifft, um, os pe bai gan leoliad addysgeg araf, byddent yn rhoi llawer o amser di-rwystr i plant i ymgolli yn eu chwarae, gan gymryd amser trwy amser bwyd i cael y sgyrsiau o amgylch y bwyd, bod pwrpas mynd am dro yn cyfle i blant edmygu blodau, yr amgylchedd, y natur ac yn y blaen, nid yn union i gyrraedd um, pwynt A i B. So mae ein cwricwlwm ni yn annog addysgeg sy'n canolbwyntio ar y plentyn, lle mae'r plentyn, lle mae chwarae a dysgu chwaraeus yn hanfodol ar gyfer dysgu a datblygu. Mae chwarae yw y gwaith caled i blant. A dyma lle mae plentyn yn dysgu am yr anawsterau neu'r heriau sy'n gallu eu hwynebu, a sut i beidio cynhyrfu, sut i datrys rhain yn annibynnol. Mae gwreiddiau'r cwricwlwm ar gyfer lleoliadau meithrin a ariannir nas cynhelir mewn addysgeg effeithiol sy'n canolbwyntio ar y plentyn. Mae ein hamgylchedd yn hanfodol i ddarparu cyfleoedd dysgu cyson ar gyfer chwarae a dysgu sy'n seiliedig ar chwarae. Cymaint o gyfle â phosibl i blant fod yn y tu allan, mae modd datblygu cymaint o gysyniadau gwahanol yn y tu allan, felly gwnewch y defnydd gorau o'r tu allan. Hyd yn oed os nad oes gennych eich lleoliad ardal tu allan, gallwch defnyddio'r parc lleol, y traeth ac ati. Rhowch cymaint o gyfleoedd i ddysgu dilys a phwrpasol, hynny yw, profiadau bywyd go iawn, fel y gall plant wneud y cysylltiadau a chymhwyso eu wybodaeth a'u sgiliau, sgiliau i'r byd go iawn. Mae angen cymaint o gyfleoedd â phosibl ar blant hefyd i ddatblygu eu llythrennedd corfforol a'u hagweddau da tuag at symud. Ceisio darparu digon o gyfleoedd i blant cymryd rhan mewn chwarae rough a tumble er enghraifft, chwarae risg ac archwilio'r byd o wahanol lefelau. Bydd y rhain i gyd yn ysgogi i plant i symud mwy. Felly mae dyletswydd arnon ni fel oedolion sy'n galluogi i gynllunio'n ymatebol. So mae'r gair galluogi yn sylweddol. Rydym yma i alluogi'r plant i ddysgu am eu chwilfrydedd a'i ddiddordebau, a rydym yn gwneud hyn trwy arsylwi. So mae angen i gwybod beth yw y lefel ddyfnach o'r chwarae hon. A ydyn nhw'n hoffi um, dweud blociau yn gyffredinol? Um, Ydyn nhw'n gwneud sgema? Neu ydyn nhw'n gweithredu o cof? Efallai maen nhw wedi bod rhywle ar y penwythnos, gweld dweud adeilad, a maen nhw'n cofio hon ac yn ail creu. Neu ydyn nhw'n arbrofi, mae jyst rhywbeth maen nhw eisiau gwneud, ydyn nhw'n dilyn arweiniad a rheolau plentyn arall. Mae mater i ni yw gwybod beth sy'n cyffro'r plentyn yma, um, beth sy'n gwneud iddyn nhw fod eisiau chwarae i'r ffordd yma. Beth maen nhw'n dal i dychwelyd i tro ar ôl tro? Oes patrwm yn eu chwarae trwy gydol eu lleoliad? Pan allwn arsylwi yn dda ac ateb y holl gwestiynau hyn ynghylch pam a gallwn wedyn ymateb mewn ffordd um, sy'n mynd i wella eu profiadau, fydd wedyn yn arwain at gynnydd yna rydym yn cynllunio yn ymatebol. Dylen ni fodelu agwedd llawen at dysgu ac annog a chefnogi chwilfrydedd naturiol plant, gan wneud y defnydd gorau o'r cyfleoedd dysgu digymell sy'n digwydd yn naturiol wrth i ni arsylwi plant a chymryd rhan yn eu chwarae. Hwn yw ein cynllunio yn y foment, ac mae'n bwysig fel ymarferwyr ein bod yn ymwybodol o bryd maen nhw'n digwydd a sut i ymateb iddynt. Cynefin yw'r lle rydym yn teimlo bod ni'n perthyn, ble mae pethau o'n gwmpas yn gyfarwydd ac yn galonogol. Mae llawer o'n cylchoedd meithrin yn wych am ddatblygu'r ymdeimlad o gynefin yn eu lleoliadau. Gall cynefin edrych yn wahanol ym mhob lleoliad. Bydd elfennau a fydd yn edrych yr un fath a rhai elfennau yn edrych yn wahanol yn dibynnu ar eu lleoliad. Mae Cynefin wedi gysylltu'n agos â'r llwybr datblygu perthyn ac ymgorffori diwylliant Cymreig. Dychmygwch flanced dapestri Cymreig. Mae ganddyn nhw amrywiaeth o liwiau a phatrymau anarferol sy'n eu gwneud yn unigryw, yn yr un modd ac y mae pob lleoliad yn unigryw yn eu cynefin. Mae pob lliw a phatrwm unigol yn cael eu gwau gyda'i gilydd i gynhyrchu canlyniad terfynol o harmoni a lliw rhagorol, yn debyg iawn i'r modd y mae lleoliadau'n priodi cynefin, gwreiddio diwylliant a pherthyn Cymraeg. Efallai y bydd y canlyniad yn y pendraw yn edrych yn wahanol ym mhob lleoliad, ond yn darparu'r ymdeimlad o cynefin yn ei ffordd unigryw ei hun. Er mwyn maethu deimlad cynefin mewn plant ifanc, mae'n bwysig dod i adnabod eich plant a'ch teuluoedd. Mae'n bwysig i plant cael y cyfle i adnabod pwy ydyn nhw, o ble maen nhw'n dod o, a sut maen nhw'n perthyn i'r cylch a'r cymuned ac yn y blaen. Dylai ymarferwyr gwerthfawrogi'r profiadau mae plant yn cael cyn dechrau yn y cylch, a wneud y cysylltiadau rhwng y cylch a'r cartref. Ac mae'n bwysig bod y plant yn gweld hyn, er mwyn deall bod nhw'n rhan o'r grŵp ffrindiau, y cylch, y cymuned, ond ar yr un pryd, maen nhw'n unigolion ac yn cael eu werthfawrogi am hyn. Mae cynefin yn mwy na ble maen nhw'n byw, ond yn cwmpasu traddodiadau, diwylliannau, treftadaeth, y pobl o'i gwmpas, yr iaith Cymraeg ac yn y blaen. Mae bwysig bod plant yn weld o'i gwmpas yn enghreifftiau beth sy'n beth sy yn ei gymuned. Hynny yw, pobl enwog, yr hanes, natur, bywyd gwyllt, a'r amgylchedd ac yn y blaen. Wrth myfyrio ar hyn ydych yn wneud fel ymarferwr, byddwch yn ddehongli beth sy'n gweithio a beth sydd ddim yn gweithio. Mae hyn yn rhan hanfodol o fod yn ymarferwr sy'n darparu ddarpariaeth o ansawdd uchel. Mae yna cyfres o gwestiynau myfyrio yn y cwricwlwm ar gyfer lleoliadau meithrin a ariannir nas cynhelir, felly wnewch pwynt o ddefnyddio nhw ac adeiladu nhw mewn i'ch ymarfer. Trwy myfyrio'n gyson, bydd plant yn derbyn y profiadau dysgu gorau ac fydd cyfle i ymarferwyr addasu eu addysgeg er mwyn sicrhau hyn. Mae'n bwysig bod pob staff yn gymryd rhan a ffocysu ar beth mae plant yn gallu wneud nawr a beth sydd angen wneud nesaf er mwyn ddarparu y profiadau a'r amgylcheddau mwyaf effeithiol. Felly mae myfyrio yn hynod o bwysig i cynnydd ein hunan, ein tîm a'n lleoliad. Mae rhaid i ni myfyrio sawl gwaith y dydd. Myfyriwch pob tro rydych yn rhyngweithio efo plant. A aeth y rhyngweithio hwnnw'n dda? A allwn fod wedi dweud rhywbeth a roddodd mwy o cyfle i'r plant cyfrannu at y sgwrs? A nes i newid y pwnc? A nes i ofyn gormod o cwestiynau? A nes i wrando'n digon? Ydych wedi wrando i ymateb neu ydych wedi wrando i deall? Ambell waith mae um, oedolion yn rhy gyflym i siarad i llenwi bwlch yn lle jyst eistedd nôl a gwrando. A nes i ddangos bod gen i diddordeb mewn beth roedd y plant yn dweud trwy iaith fy ngorff. A oedd angen i mi gamu mewn ar y pwynt hwnnw? Ydw i wedi ychwanegu rhywbeth o werth? Mae rhain i gyd yn gwestiynau y dylem fod yn eu gofyn ein hunain os ydyn am gwella ein rhyngweithio gyda plant. Fel tîm, mae angen i fod yn myfyrio ar ein hamgylchedd. A yw'n addas i'r diben? A yw'r plant yn cael eu herio? A ydyn nhw'n gallu cymryd risg? Ydyn nhw'n gallu bod yn annibynnol? Ydy'r plant yn ymgolli yn eu chwarae? Ac wrth gwrs wedyn myfyrio ar y gwahanol adegau o dydd. So efallai amser pryd o fwyd. Um, sut aeth y amser bwyd? Oedd cyfle i roi Mwy o annibyniaeth i'r plant? Oedd y plant wedi cael digon o ddewis? Oedd y plant eisiau dod draw i bwy am bwyd yr amser yma? Oedd amser y pryd o bwyd wedi ymharu â chwarae werthfawr? Efallai mae'n rhywbeth na gallwn ni newid, ond mae wastad werth gofyn y cwestiynau i chi, eich hunan a'ch eich tîm. Peidiwch mynd yn sownd yn gwneud yr un pethau, achos dyna sut mae wastad wedi bod. Mae'n wastad lle i gwella a paid bod ofn trio newydd neu wahanol. Mae darnau rhydd yn deunyddiau y gellir eu symud, eu chario, eu chyfuno, eu ailgynllunio, eu threfnu, a'u chymryd ar wahân, a'u rhoi nôl at ei gilydd mewn sawl ffordd. Gall darnau rhydd fod yn rhywbeth nad yw gwasanaethu un diben unigol, neu chynnwys set benodol o gyfarwyddiadau. Enghreifftiau o darnau rhydd yw cerrig, cregyn, mwd, ffyn, pom-poms, corcs, blodau, mes, cnau ac yn y blaen. Mae gan darnau rhydd posibiliadau ddiddiwedd. Wrth ychwanegu amrywiaeth o ddarnau rhydd naturiol ac o waith dyn ar draws y lleoliad, mae'n rhoi cyfleoedd i blant ddatblygu yn holistaidd. Mae hyn yn olygu nid jyst datblygiadau academaidd, ond hefyd ffocysu ar dwf cyffredinol, sef lles, cymdeithasu, corfforol ac yn y blaen. Mae darnau rhydd yn defnyddio lawn iawn wrth gefnogi sgemâu plant. Wrth ddarganfod sgemâu plant, gallwn ychwanegu darnau rhydd i'r amgylchedd fydd yn cefnogi rhain, er enghraifft symud darnau rhydd o un man i'r llall. Wrth ychwanegu darnau rhydd mawr fel cratiau, seias, pren, pibennau ac yn y blaen, gall plant gweithio gyda'i gilydd i adeiladu castell, tref, sŵ, dens ac yn y blaen. Er enghraifft, trwy wneud rhywbeth fel hyn, mae plant yn datblygu'n corfforol, bydd angen iddynt ddefnyddio grwpiau cyhyrau mawr a bach, datblygu sgiliau motor man a manwl, datblygu sgiliau datrys broblem, cymdeithasu a chyfathrebu. Mae darnau rhydd yn ffordd effeithiol a rad ac mae'r cyfleoedd dysgu yn ddiddiwedd. Ar dechrau taith plentyn, mae yna le i adnoddau gyda pwrpas penodol. Cynrychiolaeth symbolaidd yw pan fydd plentyn yn defnyddio gwrthrych i gynrychioli rhywbeth arall. Er enghraifft, defnyddio'r banana fel ffôn, bloc fel car ac ati. Mae angen i ni ystyried plant profiadau bywyd go iawn a sut y gallent defnyddio eu amgylchedd ac adnoddau i gefnogi ac adlewyrchu hyn. Mae angen i'r cornel cartref edrych fel fersiwn llai o'r hyn y gallent ei weld gartref, gyda'r offer llai, dodrefn ac ati. Bydden nhw'n dechrau cynrychioli yn eu drama yr hyn maen nhw'n gweld oedolion yn gwneud yn y tŷ. Er enghraifft, defnyddio tegell i wneud paned o de, neu gallent olchi llestri yn y sinc ac ati. Efallai y byddent yn mynd ymlaen i defnyddio eitemau haniaethiol i cynrychioli bwyd fel darnau rhydd. Gynrychioli symbolaeth yn datblygu dros amser. Er enghraifft, gall plentyn chwarae gyda dol i dechrau, a pheidio ei weld fel unrhyw beth heblaw dol. Gall hyn datblygu i'r plentyn defnyddio dol i gynrychioli babi a nhw yw'r rhiant. Mae hyn yn ei dro yn trosglwyddo i fyd bach lle gallent defnyddio ffigyrau bychan sy'n edrych fel pobl i gynrychioli eu hunan a phobl o'i gwmpas, a efallai datblygu i mewn iddynt gan defnyddio ffigyrau pren mwy haniaethol. Fel ymarferwyr, Mae angen i ni fod yn ymwybodol o'r adnoddau a ddarparon a thrwy'n arsylwi gofalus byddwn yn gweld sut mae plant yn datblygu gyda'i defnydd o gynrychiolaeth symbolaidd. Mae angen i ni ganiatáu amser a hyblygrwydd i blant ymweld ac ail ymweld â'r eitemau hyn a chwarae ar eu pen eu hunan a chydag eraill i ddatblygu'r sgil hon. Gwelwn cynrychiolaeth symbolaidd yn gwmpas bob dydd megis arwyddion toiled, arwyddion ffyrdd, baneri ac ati. Mae cynrychiolaeth symbolaidd yn bwysig ar gyfer dysgu plant yn y dyfodol ac mae wrth wraidd caffael iaith plant a gysyniadau mathemategol a llawer mwy.